Yes, no, thumbnail no go Mankha ani second channel bo YouTube ni remove khai rijaka. Ani bukha khamma hai norok ni bukha tak khamtung. Tamni hingka atmas sokang je ani main channel remove khai rijak mani. Kila sotai hadugo apsa kelai seba kibi kelang jagwano sengta baru tuk tomi apro khoroksa nogui amangsi mang khai nogui mui kholang khai mani kiri jagui khat thang hangke sengtini bono ko thang ke ba seng talang thang nai hi Jotono lam so ko Kokborok and Update channel so norok tini of video no full kaham ke nati jeng asaga kaini eba duta update rui rinai lai thangjak sani video nor joto nukjan angna kila amsani kaisa bolong bisingo Cherai besa kelai khibisak manmani abo belaino kha khamjnai te kharuma singsa besa asai drop kelai jorano bazar khaima bag bisingo dawi bolong kutugo a Cherai kelaino khibui rikha nokni buma pupa Norok jodi I bag bisingo tajak Cherai kelaino bular khaya kare kaham ke mangpli photo video naina musungke tini WhatsApp or Telegram group habuinati link comment jaga pin khajak because many videos jaga kepama borok I Cherai ni mokhang no clear kaham ke naina hanai salakya haipono YouTube ni policy no wan suke jeng joto footage aro phonuke manliya phiaba taw main kokle amos he I Cherai kelaino pula Bolongo lukrok nokma jorake kethangsiko abuni next day kamini lukrok tesha I Cherai kelaino thangai nai purse bag bisingo kethe mani siu hne saimanka henke nor joto aro wan suginai di I Cherai busa kelaino kethang jorano bini ama babu song bag bisingo dawi killa amchani kaise bolong kutugo khibui rikha abuni dartino bothikya tei abuno kubui abagi jeng sanamusungo I Cherai kelaini buma bupa kone dina hamui chai tong man galak salsa bosani bagi chirigi ma kapnai amsuk je bosa khana musungya Cherai hamsak ya hankai tamni darti o srapsani tongthono khalaina musung jakba tongthok tongi bosa mankeba bosa nalai kaham ke khorokni bujlai nukung khawi tonglana senango akol kri buma bu phale sakni o srapsa tongthono wan sugise bosa kelaino bag bisingo dawi bothari khibisiu o sengsaro kebama borolo Cherai hamsagi bosa mana musung jagu phiaba kise misa problem ni darte baksa borok bosa mancheba tongo tei abo kahai borok Cherai rina bagi ebake bosa rina bagi natuklaino tongjawa bojaka kebuni bosada mano hne henke abun sanamusungo Cherai kelaino bag bisingo dawi bolongo khibui botharmani saile o bosa kelaino je bosa mairono phano yapare rikai bosakse kahamun khamo te je bosa manai a nukungko bo bosakse tongthok jatok mone mung phakyamung thegya diba Please ke jeng amono sanamusungo abo hake kebo jani ja bosa kelaino ta khibedi ta botharladi bui je bosa mairono phano Cherai riwi rilai jadi and most important direct kongno sanai bosa khana musungya Cherai hamsake hankai medicine dukano thangai protection cover paye use khladi jotoni bagani available unlimited tongu jodi pari hankabo anphone sati jengphona pairi honai haipano Kiabana amse cost of clay bag bisingo dawi ta bothardi belanya bukatama kahyango Cherai khachia o sengsara asai drop suk amse kolejora bo akol bai bag bisingo dawi ri phobui bothara musumba teishabo bothar ka bolong kotogo se khibiru mane kathang siri pu ama hatia bolong kotogo se berawi kabai phe bego acharano dawsi am pomti puma bufa no jodi nogo phano theja kengai to How publish Rinanang Blee, Tam Nabaki Bolong Kotokorina Nakaba, Arona Kubama Dawotongo. So Chinitra Batolte Manashong, Numbo Koroksa Cherai Hamsane Borok Hinkai, Jini Cox Hamarono Sazagay, Donkeba, or Bitono Sharka Radioto, Tiprasa Locono Kahamame, Nogi Shamanang Tong, Jachin Bidona Nerokta. Amsonake or Cherai Eba or Gulibusani Jetta update. Okay, party Chini next update Saman Lane. Channel ekdom number 1 soli tongmani kupalo kuriba Tripura hasteo chularongni bisingo puila entertainment blog khayo 1 lakh subscriber kanai ani no ungkhamung te uklogo kaisa silver button tabuk thepajak nogoimang khamun norok bat kupalo kuruini bagoi o channel kumakha ang policy ni bagoi nini YouTube channel no jung delete khai rijaka Norok joto I takuno nokai baksa loko sinote baksa loko siniabo tongi mano abagi jeng sarnai binimung angka bijon debarma haipano kebama loko bono Tiprasa lungi men hneimang sininai bangu because bokoroksa YouTuber bini pule channel mung Kokborok fitness entertainment tongmani tabuk hingkai I takho eba bijon bani logi tamung hinba
पुला बिनी YouTube channel Kokborok Fitness and Entertainment tongmani abo 60k plus subscriber angsak haipano YouTube ni kaisa policy rule eba niyom break angma darte YouTube ro bini pulia channel Kokborok Fitness and Entertainment no lifetime ni bagi delete haikaba suspend khalarika ajora bijon bai ekdom bukha bajege ketuma jorani olo sakno control khaimani yakulo no te kaisa ketal channel snampika bijon debrma official bini mungai and arbo 0 subscriber in simi salprum samu khaimang tabu 50k plus subscriber complete ing drop siku haipono YouTube ro hanyo hai bijon bani ketal channel no delete ebake suspend se khalai rizau kha tamni darte hinba bini chikoncha mistake ni darte channel delete engthangka a mistake tamo paithego jeng noro saurnai nor bojoto buji manai haipano bijon bani bagi jeng bini kok bini problem no bujiwi khanawi belakino bokha duko nango bini kani channel tomani joto delete engai paikha amsuk 0 ni simi samung khalai 50k subscriber duitana complete engkha eba eng drop siku haipano se delete khai rejaka ke tetam sanaiba abo je channel o samung khainai malik je channel owner boss himno a cost of feelings no bujinai kaisa channel o tei tuli thanane bosa cost khalanya nang heidiba abo ke jeng bijon bani logi bini problem no nugi call khai kbama kok sawnai pro olo jeng saimanka bini agi pula kaisa channel delete engmani Kokborok Fitness and Entertainment abo kaisa phone kaisa number by channel sanamani do abo delete engma ya golo bohanu hai same mobile same number by ketal channel kholukma darte se tabo hinkai bijon bani second channel delete engsu jeng artesa repeat khaine jate nor bujinai jat khalai puila kaisa phone device by kaisa number oi YouTube channel sanam pro a channel delete engka hankai a phone device te same number oi kone dino ketal channel ta kholuti jodi channel ketal kholuk paipano olo a channel bopurta mangno kebosia bijon bani logibo same atino angka bo kaisa phone mang same number same phone by duita id eba duita YouTube channel sunamka abagi pulani channel problem angma dartise tabo kai e second channel bo effect angmani nuksaka abo kahita paithego jeng abone sanai bijon bai blaino hard work khlai samung tangnai borok bokuni dino sakno amse klaisa ke give up rinai borokia because jeng bo bijon bani video agini smi tabsung jora nai phayo blaino bukha kaham bo jesek pono problem dukho kalai tongthung haipono bini joto viewers eba bini video night ane audience no moneri tonwo joto pani entertainment tongthosa toke tongwi phonuko jeng pelaikeno ojaga ke bijon bani hamsagi agini sima sajagi support khai pheta and bijon bani logi tongo bini special wife kahamte hamya jora salbrum bini gana logi tongo aba hakeno borok bujile thansake tonglai thung abone jeng got ithani west khayu so chini tara baitote mona song norbo hankai bijon bani video rok nogui bukhabai hamsagi bono support khalai musungke bini ketal channel Tiprasa lungi man hinei abono subscribe khai nalai di logi tongni bin gana basadi link comment pin khajak abake description o sing ruirinai te bijon bani bini ketal channel o tam kok saka bini channel tam problem ka abo bini khukte nor khana musung khangke a video link bahno sing ruirinai so nor bini channel o thange support khale de bono bahne botabok lukoni support plake nang tongo te chini video no noke chasa tongkha ka ba of video ne share kar di chini bukhati bo joto Tiprasa no kam hamya nogoi semantung henkai video no khalo nai ma bai black na hambai yes nok thumbnail nogoi mangkhana ani second channel bo YouTube ni remove khai rijaka ani bukha khamma hai norok ni bukha ta khamtung tamni hinka atma sokang je ani main channel remove khai rijak mani channel ekdom number 1 choli tongmani kupalo kuriba Tripura hasteo jularong ni bisingo puila entertainment blog khayo 1 lakh subscriber kanai ani no ungkhamu te uklogo kaisa silver button tabuk thepajak nogoi mangkhamu norok bat kupalo kuruini bagoi o channel kumakha ang policy ni bagoi nini YouTube channel no jung delete khai rijaka